está todo ahí? Ese extra sí que duele en la barriga. Te sugiero que me ayudes a descomponer toda esta comida. Pesa mucho, pero puedo moverla sin problemas. Puede que haya accedido a hacer cualquier cosa, como comerse 27 pizzas enteras, pero a nadie le gustan los dolores de barriga, mejor tener el aceite de masaje a mano. Eso sí que son un montón de donas, espero que haya suficientes para llenarme, no puedo esperar a tenerlas todas en mi barriga. Apilando un montón de donas, Nuestra Señora las recibe con entusiasmo en un nuevo hogar, un hogar cálido, suave, elástico, húmedo y ácido. Estoy llena, me encantan las donas. Ahora, ¿qué hay de postre? Tras comerse más de 100 donas, Nuestra Señora se da unas palmaditas en su vientre, ahora hinchado, su estómago empieza a recibir la dulzura azucarada de su interior, los borboteos y borboteos se oían a lo lejos, empieza a tener hipo después de comerse todas esas pequeñas tortas fritas de masa azucarada, normalmente en forma de aros. Se suponía que esto iba a ser un pequeño refrigerio. Solo quedan unas pocas más, mejor comérselas para que puedan nadar con sus amigos. Con hambre a altas horas de la noche, Tiana se da el gusto de comer más de una docena de tazones de cereal y muchísimas galletas, y lo baja todo con abundante leche. Probablemente no desayune por la mañana, sobre todo porque le viene bien hacer algunas compras. Se está digiriendo, puedo sentir que se está digiriendo. Necesito acostarme.